Prova di qualifica numero 3, squalificato. Numero 6, squalificato.